Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingya Salvation Army torfóttu Mog bái namor Mog terrorist ókkolore kuñri mara hán maijjé dé, inor babote kessú hóbor bái inol kúci laibo. Ar dusára hotá óilde, uggúa añárar Bormar decóitta morot fua, Thailandor uggúa maiyafuare ítarar góror mazé góliyoré Romzan Córifor mazé ki ki goijjé hoódde, hás gorí dóriyoré hoité corom lar fán óiye. Ar dusára hóbor óilde, tesára, Bangladec Rohingya refugee camp or mazé gorib gonda Rohingya koumoré duniyar torfóttu modot goijjé dé thiañ, gorib gonda Rohingya ókkole idgá hosur kinibólla bóliyoré, endilla thiañ íinoré duniyar torfóttu modot goijjé dé dhoilla, abar head mazi né side mazi ókkol hoódde yá, ítara thiañgín hári loi baade, ítararé diyé dé hó thiañ abar. Inor babote kessú hóbor zanaiyum onoráre, hár uggúa Rohingya koumottú fúnon sa. Aijja tarík óilde 11 tarík March 2026, aijja din óilde buidbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Rohingya koumor zibá niki freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé dé asé, ibár torfóttu endilla 15 minitor uore uore uggúa video nelaiyé, ze video mazé tin kisimor dahá giyé, ek kisimor óilde Mog bagi ókkolore kuñri mara hán maijjé dé, yar baade arek kisimor mazé Rohingya zubanor mazé kessú, zibá niki janab muhtarom Ustad Khaled sáb asé, tañr torfóttu, ar kessú Bormi zubanor mazé ibár torfóttu speech diyé dé dahá giyé. Te háir ibár torfóttu ítara zibá niki uggúa video nelaiyé dé asé, ibár mazé Mog bagi ókkolore kuñri mare fán ek tharak maijjé dé, inde bekkúne deikkó. Toi Ustad Khaled sábor torfóttu kessú hotá hoiyé dé, inoré onorárar muúntu añí hokkán hotá tuli dórir. Toi ibár torfóttu hoiyé dé, ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítara mozlum Rohingya koumoré Arkanor mazé berahámotir sáñte zaga maza mazé beca beci maijjé. Bolke mesal diyoré hoiyé ibár torfóttu ziyán niki Busidongor Foiyasíri hoóde fara asé, yíanor mazé 600-or uore mozlum Rohingya koumoré mari, kotole am gorí e mozlum Rohingya koumor háddire thal banai raikké dé endilla zalem ókkol. Ín baade yó Rohingya koumoré drone ókkol loiyóre ítara hámla goijjíl dé asé goto bosór, onorá ínor babote ibár torfóttu hoiyé dé asé. Yar baade e mozlum Rohingya koumor añárar ze niki maa ókkol bóinain ókkolore Arkanor zaga maza mazé Mog bagi Mog terrorist ókkole burai goijjé dé, rape goijjé dé, ínor babote hoiyé. Étolla bóliyoré ze niki añárar Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé hoóde, e Mog bagi namor Mog terrorist ókkol ítara goto haliya foóru uwariya, mani Marcor 8 taríkor din, endilla tharak bóri ek tharak aiyédde thaimor mazé añárar hoóde ziín niki hoóde special force ókkol asé dé asé Arkanor, ARSA r ziín niki asé ere óizone, ítarar torfóttu hoóde mariyóre hoóde Mog bagi ókkolore hoóde jahannamot foóñsai di, ar beca beci sai saman ókkol faiyé en hoiyóre, tuáñra kúci mano en hoiyóre tañr torfóttu hoiyé dé motafe, Romzan Córifor mazé Rohingya koumoré dahá giyé. Te e mamala ziyán niki óilde yían already onorá hoi faro dé hotá, Marcor 8 taríkor din endilla binna sar hátottú dóra dóriyoré 10 baze foijjonto ítara maramari ókkol zaga yíanor mazé video dikko dé yíanor mazé soillé hoiyé. Te yían already hon zagat hoçé hoi faro, ziyán niki Mongdur uttore Wilatong hoiyóre fara asé dé asé, yíanor mazé Mog bagi namor Mog terrorist ókkole fura ek tharak hátiyar ókkol loiyóre ítara Mog bagi ókkol ítar ARSA re maitto zadde, eçé ARSA r torfóttu hoi fari baade, e zargat mazé taré jahannamot already foóñsai diyé. Toi ar ínor babote already onorá aró bout kessú zainno dé asé, hodún Mog bagire jahannamot foóñsai diyé dé, ar hodúnor gali goijjé dé, eçé zolozinta video mazé yó deikkó onorá ziín jahannamot foóñsaiyé. Te háir ítara ziín niki sai saman ókkol faiyé dé asé, ínor mazé dahá giyé dé ziín niki AK-47 asé dé asé, ínor furafuri serious be fura rifle óite baade endilla machine gun óite, PKM zibá asé, yar baade endilla aró dhoilla borilla sai saman ókkol beca beci asé eçé, baade SMG óite, MA3 óite, baade military helmet óite, yar baade endilla pistol, yar baade endilla beca beci hátiyar, mani gulir gula ókkol, yar baade mine bomb, yar baade drone dua, mani Ustad Khaled sábe dóriyoré daháiye dé eçé dahá giyé. Te háir Allah ye Rohingya koumor ziín niki freedom fighter ókkol asé dé asé, ítararé yaki kamiyab gorér, aró mumikatu beci beci kamiyab goríbolla, Rohingya koume Romzan Córifor mazé yíantu ahéri zibá niki Cóbe Kodor, buijjó niya, Cóbe Kodor raitor mazé dua goríba dé, onorá endilla thaimor mazé Rohingya koumor ítaralla dua goríbolla dorhás gorédde dahá zar. Kiyólla hoódde hoilé, tarár kamiyabi ódde hoódde hoilé fura Rohingya koumor kamiyabi, tarálla nuksan ódde hoilé fura Rohingya koumor nuksan. Kiyólla Rohingya koumoré mari hoiya asé dé, bisi hoiya asé dé, gurai hoiya asé dé, e Rohingya koumor azadilla bóliyoré nizor jan diyoré mehénot gorí honikka nai. Duniyar mazé drama goróiya beci dekír añára, Rohingya koumolla ham gorír hoi hoi dece bidece dhok mari mari, dhok hái háiyoré, yar baade ar kessú hátiyar dóri yar nam mazé dó Bangladecor zaga baza mazé, murar zaga baza mazé dóri dóri foto mari mari social media mazé tulé dé dekór. Lekin ARSA hoódde íba ar dhoilla, ARSA hoódde íba íba uththíl de yá, dóro aziya foijjonto ducmon ókkol loiyóre lagatar mukabela gorát asé. Yar baade aró endilla beca beca ARSAr freedom fighter ókkol Allar rastar mazé Rohingya koumor azadilla bóliyóre kurban ói diyé asé. Te hétolla bóli Rohingya koum hoódde ARSA hoódde íba loiyóre oinno party loiyóre beca beci forok. Te Rohingya koum to hámica tarálla bóliyóre dua gorón sa. Te dua baade yó soódde hoilé aró bout kessú gorí faro Rohingya koume tarálla bóliyóre dóri dóriyóre honó fua no forer. Ín Rohingya koume social media mazé ziín hoódde asé, ín onoráre aññí hoiddé. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde Bangladec Rohingya refugee camp or mazé ziín niki head mazé, side mazé, dhoilla boilla mazé hudún tuli diya hoódde asé yá, itará Rohingya koumor hún fiyedde iínor babote kessú hóbor. Endilla goto haliya foóru hokkán hóbor eçé añáre personal diyé kessú Rohingya ókkolor torfóttu. Endilla Bangladec Rohingya refugee camp or mazé ziyán niki Camp 9, Block G31 hoiyóre asé de asé. Yíanor mazé endilla Turkir torfóttu mozlum Rohingya koumor fottí uggúa family re 6000, 6000 Bangladecor thiañ modot goijjé gorib gonda Rohingya ókkole. Táke tará ziín niki gorib gonda de hísafe tarár guragara masum bacca fuain ziín niki asé de asé, ítara muúntu itaidde idor mazé ítaralla endilla hosuor, centar mentar za kessú fare, buijjó niya? Ín kiniyóre guragara mozlum Rohingya koumor fuain ókkol ziín niki asé de asé, ítarar mugor mazé kúci aníbolla bóliyóre, buijjó né? Te endilla Turkir torfóttu endilla 6000 thiañ dóre mozlum Rohingya koumore endilla thiañ modot goríleyó, e zaga ínor mazé ziín niki head mazé ne side mazé ki ki mazé hoódde asé yá bolokor mazé ókkol, zar nam óilde Imran bóle. Buijjó né? E Imran hoódde ítar torfóttu ziín niki 6000 thiañ dóre Rohingya koumore idgá uáin kinibólla thiañ modot goijjé de asé, ínore fottí family ttu thiañ ín bekkún age loi félaiyé, 6000 thiañ dóre ín. Loi félai baade abbar 4000 thiañ dóre ítara nize rakíyore sirif 2000 thiañ dóre mozlum Rohingya koum ínore diyé hoódde endilla zana giyé wafes. Buijjó niya? Yar baade éçe bolok zibá niki asé de asé, íbar mazé 50 hañsé hañsé endilla family ókkol táke. Yáni 50 family re Turkir torfóttu modot goijjé de 6000 thiañ dóre ziín niki hoóidde asé, 6000 thiañ ínore hári loiyóre sirif 2000 thiañ dóre diyé de ítara. Buijjó niya? Te e mozlum Rohingya koum ziín niki asé de asé, aijja ítara beca beci ocánti perecanir mazé already zindigi guzaijjé Arkanor mazé. Te ehón refugee camp or mazé beci ocánti perecanir mazé ítara sirif UNHCR or torfóttu ziín niki matá gona hoggúa hórati thiañ dedde asé, ín loiyóre honó boitta zindigi guzaredde. Te ar Bangladec Rohingya refugee camp or mazé beca beci Rohingya koum asé, ze taráttu oinno decóttu théla no aiyédde, mani fuziyan nai de, gana guccí nai de. Te endilla mozlum Rohingya koum ítarattu hondilla ocántir gorifor zindigi guzara foredde éçe. Te duniyar torfóttu tura tura tarár guragara masum bacca ókkole idor thaimor mazé hosuor finibólla bóli thiañ fuicá diyé de éçe, uáin háibolla semai mamai za kessú goríbo goró fena. Te aijja ínore hári loi félon hoódde hoilé ín beci nainsafi óiye tarár loiyóre, buijjó né? Étolla bóliyóre Rohingya koumorttú yíanore investigation gorón sa. Te sóbe enol Turkir torfóttu endilla 50 family re 3 lak thiañ diyé de eriya, mani matá gona, mani ek family re zodi 6000 thiañ dóre diyé de hoódde hoilé. Buijjó niya, entu mani total 3 lak thiañ diyé, 3 lak thiañttu ítara bolokor mazé hoódde te 2 lak thiañ loi félaiyé. 2 lak thiañ ítar zulat golai baade 1 lak thiañ 50 mozlum Rohingya koumore 2000 thiañ dóri diyé. 2000 thiañ dóri faibo ki Bangladecor mazé? Buijjó niya, 2000 thiañ dóri ehóno thaim faki. Te hás gorí étolla bóliyóre iínor babote Rohingya koume investigation goríyore iínor zulattu dó bair goríyore ege thiañ ín nelaiyóre zar hók taré foóñsai do. Te hás goríyore sirif Bangladec Rohingya refugee camp or mazé head mazé, side mazé, bolokor mazé, dhoilla borilla mazé ziín niki ókkol asé de asé, iín beca beci zalem ókkol, iín beca beci óiya no óiya bahana ókkol loi loiyóre Rohingya koumottú thiañ fuicá usól goró hoódde, hún fiye hoódde, dahá fúna zar. Te Rohingya koume ekkán sodor ine waz fora dile ítarare thiañ diyóre, ami lua, ítarattú giya gora fore, ejazot lua fore. Hono uggúa, mani ze hono kismor bahana loiyóre, ze niki Bormar mazé Mog Bormare óiya no óiya bahana di diyóre Rohingya koumottú mani hono ekkán gorí bacót ejazot lua fore de asé. Ítara yó endilla tora aró bec bec goríyore goró hoódde fúna zar. Étolla bóliyóre iínor uore Rohingya koumottú action loó sa, especially Bangladec Rohingya refugee camp or mazé Rohingya koumor torfóttu ziín niki bút diyóre zimmadar timmadar tuillé hoódde asé. Hás goríyore iín tuáñrattú iínor uore action loó sa. Te endilla zodi zalem ókkol, hún fiye ókkol ziín niki asé, endilla asé de hoódde hoilé, iínore ítara hamottú félai diyóre, sóiyi zetará niki e mozlum Rohingya koumore mani sóiyi gorí rakí fare de, Rohingya koumor kún no fiyé de, endilla maincóre hamot rakón sa. Te hás gorí Bangladec Rohingya refugee camp mazé endilla, hén mazé, sair mazé, dhoilla borilla mazé ókkol ziín niki asé. Ar itarar bútore aksoriyot yaba biyari, nicá biyari, gaza biyari, baade gunda ókkol ziín niki asé de asé. Itara loi eri itara beca beci bála connection ókkol asé hoó de fúna giyé. Te iínor dómki ókkol di diyóre Rohingya koumore dhoilla borilla iíne zai zulum gorér hoó de fúna zar. Hás gorí tálla buli ore maincé hoó de iín onoráre añí fúnai de, te iín hoddúr sóiyi hoddúr golti, onorá zetará éçe asó ítara iínore bála gorí investigation gorí só, ar zetará niki hóbor yián fúnodde asé ítara waki zodi iín sóiyi ódden hoilé comment or mazé onorá juab do. Te last or hóbor ziyán asé, yián óilde onorá foto mazé dekódde, ite óilde añárar uggwá Bormar dicítta morotfua musolman, itar nam óilde Yusuf, boic óilde 33 bosór. Buijjó niya? Toi ite endilla Thailand or mazé uggwá maiyafuar góror mazé góli baade ekkán suri loiyóre maiyafua zibá asé de asé, íbare burai goijjé hoó de zana giyé, burai goijjé hoilé dóri honó fua no forer, onorá buzór. Thailand or mazé zaga ziyán asé, yián óilde Chiang Mai hoiyóre ziyán niki asé, March or 9 tarikor din aijja 6 baze, maiyafua óilde 14 bosóijja. Te 14 bosóijja maiyafua íbare burai gorí baade maiyafua íbar torfóttu fulicor hañsé zaiyóre report goijjé. Yáni folana uggwá morotfua, morotfua íte añáre folana din eto baze burai goijjé en hoiyóre. Yar baade fulicor torfóttu sáñte sáñte maiyafua íbare burai goijjé de gór yiánor mazé CCTV accíl. CCTV mazé zaiyóre sek gorí saiyé de morotfua zibá asé de asé íba óiye. Yar baade fulicor torfóttu, mani morotfua zibá asé de asé ítare tahakikat gorí baade tuaiyóre raitor 9 baze ítare giraftar goijjé hoó de endilla zana giyé. Ar morotfua zibá asé íte maiyafua íbare burai gorí baade ekkán háli góror mazé zai baade lukaiyóre accíl de eriya, buzí faijjó né, maiyafua íbar góror dháke hoddúr zai baade. Taháir mani fulicor torfóttu ze thaimor mazé morotfua ítare dóitto giyé de asé, e thaimor mazé íte fulic loiyóre maramari dil bóle, endilla ekkán suri loiyóre. Buijjó niya? Taháir fulicor torfóttu no dode, ítar loiyóre dode, mani azabazi dhoilla borilla gorár mazé, morotfua ítar sugór mazé, mani kualor mazé, endilla hañsar mazé ekka ekka surir ak takó, mani baijjé de, lo aiccé de endilla dahá giyé. Taháir zenobok, e morotfua zibá asé de asé, íte mani endilla Thailand or mazé ham horos goríyore táke de endilla morotfua, ar morotfua íte maiyafua zibáre niki burai goijjé hoó de asé, maiyafua íbare beci deri foijjonto follow gorér de, mani maiyafua íbare saá de, buijjó niya? Mani maiyafua íbare no dekíle íte mani táki no fare, baade nitti fitti maiyafua íbar babote íte báfat táke, mani sinta gorát táke, ze honó thaimor mazé maincé hoó de, جینا مرنا دشوار ہو گیا, yáni ki ki hoó de, hálot endilla mika holla ya. Toi íte nitti fitti maiyafua íbar báfa báfe báfe te ar ahéri mazé, asir mazé zai maiyafua íbar góror mazé zai maiyafua íbare íte burai goijjé en hoó de eriya, buijjó né? Taháir fulicor torfóttu no ítare dóri baade loi giyé goi, loi zai baade fulicor torfóttu ítar uore Thailand or hókumotor torfóttu endilla tin sair kisimor ítar uore kanuni karwai goríbo hoó de endilla zana giyé. Ek lombor mazé rep goijjé de, maiyafuaindóre zulum goijjé de, yiánor kes. Dui lombor mazé endilla hátiyar loiyóre hámla goijjé de, mani suri turi loiyóre yián. Tesara óilde endilla maincór góror mazé gair kanuni góli baade góille de yián, buijjó né? Címa thela hoó de eri, címa thela kes eri. Baade cóta sair lomboror ziyán asé yián óilde endilla hóraf ereda loiyóre maincór góror mazé hát diyé de yiánolla buliyóre. Buijjó né? Íte beci deri foijjonto hoó de maiyafua íbar góror mazé zaiyóre, nizamor nizamor mazé zaiyóre maiyafua íbare hát dógoi de, besara fol ói giyé de, mojnun ói giyé goi de, maiyafua íbare no dekíle tái no fare de. Te endilla no dekí honó uggwá maiyafuare tuñí muhábbot goró, fosón goró, íba ze koum ze zat ók goi, íbare zaiyóre burai goríba goi endilla no. Ar maiyafua 14 bosóijja maiyafua buli hoóre íba mani balek nabalek endilla, ar adá balek adá nabalek endilla mikká. Fosón lager, sóiyi kanuni, sóiyi motabek íbare zaiyóre biya goríbolla kucíc gorí fare to. Buijjó niya? En no dekí Ramzan Córifor mazé, nam tam de Yusuf, musolman. Buijjó né? Ki koum hon zat de honó dóri no hoó, Bormar decítta citizen en hoiyé, Bormar decítta koum en hoiyé. Buijjó né? Bormar decítta musolman en de íte. Taháir ziyán, ziyán goijjé yián bazibo diri, buzí faijjó niya? Te leke ziyán Allar mazé dil mon hodin bekkúnore diyé, ze honó kiyé ze honó kiyóre fosón gorí fare, ze honó morotfuaye maiyafuaindóre fosón gorí fare, morotfuainde maiyafuaindóre fosón gorí fare, yiánor zor en no dekí murad zaiyóre honíkkar izzotor mazé hát dim boi endilla no. Buijjó niya? Te Allar mazé yá to duniyar mazé kanun asé, honó uggwá maiyafua morotfuare fosón goré zone zone, te ezone ezone biya goríbolla buli kucíc gorí fare, rasta yián fare. Te biya gorí baade mone ze mone hoó en gorí goi. Dine din bór hát diya no, raite rait bór hát degoi, dine din bór hát degoi. Buijjó niya? Toi yáre direct Thailandor hóboror mazé detailor sáte leikké de, fulicor torfóttu ítar uore zehón investigation goijjé bóle, íte maiyafuwa íbare no dekíle táki no fare en hoódde. Buijjó né? Raite dine 24 gónta íbar babote báfe bóle íte. Buijjó né? Yé aró dhoilla bodoilla fori giyé, beci leikké de asé nái no hoir, háir. Allaye hár uggwá musolman ókkolore endilla hóraf ham, fosar ham inottu hefazot gorouk. Assalamu alaikum.